Batanggimin salba somairango ian bijili ra·ani baksa kajia golmal ba nanggrikanirangko dakaha. Da·aloba changsatai, ripengrang sakantinan salam. Da·alo angni ia kan·dikgipa videoko tariani mijaroro, mingsinggipa sakgittam YouTuberrang, MJS Mikkanchi Official, Bijli Rani aro MMS Official Channel. Uamangni gisepo adita nanggrikanirangko an·ching knaa aro nika. Aro uamangni kattana an·ching aiao·ma nika. Aro maini gimin dake ong·aha an·ching darangba ma·sija. Indiba da·alo Bijli Rani aro MJS Mikkanchi Official Channelko MMS Official Channel kema bi·e videoko tariapaha. Maikai ua kemako bi·aha aro maini a·sel MMS Official Channelara uamang sakgniko ian dakgipa kattarangko agana nangaha aro nanggrikanino sokbaha, da·o bini talrataniko an·ching dikdiksa nina. Bijli Rani aro MJS Mikkanchi, na·simangko beben anga agan man·aha, indiba angade aganjawachim. Maina ia media group ge·sani aganani gimin angade aganaha, uni gimin Bijli Rani aro MJS na·simang sakgnian angko kema ka·pachina ia video mol·motanirangko on·atpaenga. Jeba ong·bo, an·ching nikman·aha. Bisong sakgittamni gisepon dake ong·aha, ia talata. Iara ian media group ge·sani a·sel ong·a. Maina angade an·tangaride aganjawachim aro video namnama contentrangko tarie upload ka·engachim. Ian na·simang groupni bimungko nikna gita man·enga. Ia groupni bimungara False Information to All A·chik. Ia channelko create ka·gipa ian Armrong TV. Ia WhatsApp groupan angko cha·sotjok. An·ching mande ong·e chu·sokgipa uiani ong·ja. An·chingni dakganiara dakgnianisan ong·a. Uni uno an·chingni dakgnianio an·ching basakoba tik ong·e dakna man·ja. Ka·anio tik ong·e ka·na man·ja. Agananio tik ong·e aganna man·ja. Agansretani, ka·gualani, daksretanirang dongaia. Indiba ian dakgipako an·ching kema ka·na gita nanga aro kema bi·aniko an·ching ra·chaknaba nanga. Iade nambejok. Angade sakgittamkon mitelbeaha. Ge·sako aganna sikenga. Angni ka·sara YouTuber ripengskarang, na dipate an·ching pangnan manderangni knatogipa, knana namaigipa kattarangko agana, nina namaigipa, nina krakcha·gijagipa acting ba kamrangko an·ching dakna joton ka·ode nambegen. Maina ia social mediako skia man·gipa, skia man·gijagipa, budepa, dokapa, me·chikma, me·apa, bi·sa, desa, pilakan nisoenga. Ia nisoenggipa sakantini gisik aro ka·tongara apsan dake saksani chanchia gita, saksani uia gita, uigipa, chanchigipa ong·ja. Dingtang dingtang ma·siani dingtang dingtang uiani ong·a. Aro uandake da·o ia chasongo an·ching pilak knasona nanganirangko, niksona nanganirangko, skie ra·na nanganirangko, sakgipinko namatna nanganirango, correctionko on·anirango, an·tangni ui ma·sianiko, chong·motan talentrangko share ka·anio, an·ching social medianikosa nikenga, jarikenga, dakenga. Uni gimin, an·ching ia dakgipa kattarangko, indakgipa bewalrangko, an·ching dake mesokatgenchim ong·ode, haida, angni, nang·ni, an·chingni kam bewalkon bang·an ja·riknaba donga. Aro ja·rikani an·ching niknan man·gen. Maina bang·akon an·ching social medianikosa knarongbata, nikrongbata, ja·rikrongbata. Uni gimin ripengrang, an·ching viewna basakoba, badiaba manderang kattatangko ong·sipile aganengnaba donga. Sakgipinko jegrit gisianio indakgipa idea ba buddhirangko dakengnaba donga. Iani gimin anga indake aganna siken, an·ching inditan view man·anichi tangka paisarangko man·naba donga. Uni gimin iako pangnan gisik ra·na nanggen an·ching mo. Cha·gnide gisu, agangnide kiru. Lak lak man·oba an·ching da·on cha·e ia tangkako bon·atgen. Indiba nang·ni namgija kattachi, nang·ni namgija dakbewalko mesokanichi na·a view man·e ia tangkarangko man·ode, nang·ni namgijagipa katta, nang·ni namgijagipa bewal, nang·ni siaonaba chasongni chasongna donggen. Uni gimin indakgiparangko an·ching man·jana. Ripengrang sakantikon ade mol·molna siken. Hai, an·ching indakgiparangko dakjana. namgipa bewalko, namgipa kattako agana pangnan an·ching jotton ka·e ninani ku·monganiko ado on·patna namnika. Uni gimin iako kan·dike agana, anga sikpa, chakchike nisoenggipa sakantikon mitela.